Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní lvbv́n tiqni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø tiq gvray mòngkà, shiqshv̀nlv́m dvng, kv́mnøt tvrà dang nvng lv̀ngdø̀m taq mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt taq gvray mòngkà ciqrì tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Luka lèga 2 tut 22 ciq kèní 40 ciq vdùng yv́ng kèní íe. Mòngkà vzv̀ng yøshìlv́m wàí. Moshi tvrá taq vgv́rshaq dø dvshv̀n dvshv́rshìlv́m angni gø ráì dvgvp, angni nø cv̀mré pè baqò nø gvray kaq shvrúngàlv́m Yerusalem svng ngvngā mì. Kadø íe wani, vkàngpè tvrá kàru taq vlvt gvlò we lvngàré pè vrv̀m nø vkàngpè svng shvrúngā ràe wa vrū yv̀ngà. Vkàngpè tvrá taq kuqsǿng tiqshvgøp mví ni kàøcè vní go shvrúngā ràe wa nø vshǿnshaq dø tiqdvchá angníí gvray kaq shvrúngòe. Kristu vdùng taq vpǿì we vnvm chv̀ng ma, dèníò gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq vkàngpè Yesu Kristu svng noqngø̀m tùngnøngmè vdùng kaq svng di nø noqngø̀m yv̀ngà tvrà svng nøngmaqí dvdv̀m mì dang gø íe. Pǿì we vnvm chv̀ng ma, vmè Mari nvng pè Yosep níí nø lòngzà pè Yesu svng noqngø̀m chø̀m tùngnø kaq svng di nø vp tvlē shvringò lòng nø Moshiò dvrá svng kø̀mzøp lúnlv́m rvt gø í nø Yuda dvcìrìò toniò vtúng svng mvrø̀r mvzvt dø cv̄n dvgøm shì lòng gø íe wa lòng svng gø shá lúnshìe. Nøngmaq lvpat taq gø darì shaqrerìí cv̄n dvgøm yv̀ngà we dvrárì nvng vtúng laqyà rì svng gvray gvsvngò angcǿ angcàìrì jǿngkvp ku cv̄n dvgøm nø cúnshì lúnlv́m rvt tvlēshì laq lúnni. Nøngmaq taq zǿmdv̀ng we jejú èshøtrì svng kv́mnøtni røtnímshì laq lúnni wvng dvshvng nø nònggùn zí mvyǿnge. Shvngbeí gvray shvmv́n jejú vtoshì leq lúnnøng. Shvngbe svng oqà. Akvt nø shvra poí dvshvngò we shiqshv̀nlv́m dvng nvng ceng we shv̀ngkàrì svng tàshìlv́m wàí. Shvngbe kà svng pà mvrá. Dèni nø kvnkashí angcvp vjú vl we tiqdongcè taq kèní dvtøt tvlelv́m íe. Kvnkashí nø kankøt v́m shvla we tiqpv̀n íe. Wedø ínìgø kvnkashí cvp svng nø v́msha we vsvng gvzà mvluq we svng shá lúnshìe. V́msha we vsvng rì dvpvt nø kankøt v́m shvla we íe. Kvnkashí angcvp nø ka we tiqpv̀n í rvt nø kvnkashí wa nø tǿò we íe. Kvnkashí angcvp nø shiqshv̀nlv́m dvpvt gø vjú vl we v́m aqlv́m tiqpv̀n íe. Kvnkashí cvp taq vsvng góng dvpvt gvzà vjú zi we dvt vbá we svng shá lúnshìe. Kvnkashí cvp taq vbá we dvtrì nø carbohydrate dvt, protein dvt, vitamin K, vitamin B6, vitamin B9, vitamin B2, vitamin C nvng dàn dvt, calcium dvtrì vbá we íe. Kvnkashí cvp vm we nø góngsha shiqshv̀nlv́m dvpvt kvdv́ngte vjú zi we svng gún dvtøp lúnshì we nø tiq cìzø̀ yoga cíchu svng vgv́m mara we íe. Kvnkashí cvp svng køt vm we ínìgø angtì cøpmò we ínìgø cìzø̀ vna svng shìǿm lúnshì we nvng cìzø̀ vna mvbø̀nlv́m vgv́m mara we íe. Kapv̀n rvt í ma wa nìnø kvnkashí cvp taq nv̀mwel zø̀ we dvt vbá rvt íe. Gàngjvt vna bø̀n we ínìgø kvnka cvp nvng shvbv̀n svng angshi dǿrò nø gønshúshì we cì svng kwá tì nvng shú dá ngí paqká aq nìdø aq shvlae. Tìshú nvng zønò nø aq gø shvla we íe. Góng vkvtshì we gø zǿme. Vrá nø vdéyong vdvwa vna zarì té mvzàlv́m dvpvt kvnka cvp svng vmke shvlae. Svmií vkvt we dvmárì svng gø kvnkashí cvp svng angshi vzøpmò nø dvmá yv́ng shvgvpmò nìgø shvlae. Hí orì vkvtshì lungke gø wedøni tiqdvchá kvnkashí cvp angtì svng záò nìgø zǿme. Wervtnø kvnkashí nvng kvnkashí angcvp nø kvn shvlá zì shvlá vtvng we tiqpv̀n gø íe. Wervt kvnkashí angcvp svng tiq lvbán vdòng taq vní kvt vshø̀m kvt dv́ngte v́m lúnshì nìnø góng shiqshv̀nlv́m dang dvpvt gvzá shvla we svng nøngmaq gǿ vrv̀m mí shá vdu we íe. Kvnkashí angcvp svng angshi dǿrò nø shøpmò we angtì svng aqò nìnø cìyø vdúng svng dvshv̀n dvshèrò nø mvshvla mvgvm vnarì svng dvshèrò we íe. Kvnkashí angcvp nø cì cvp tiqpv̀n ínìgø kvnkashí cvp vm nø shiqshv̀n we dang dvpvt v́m màdu we vsvng rì gø vl we íe. Werì nø cv̀mré góng í we cv̀mré angmè rì, nvlúng yoga vl we vsvng rì, puqkè vna vl we vsvng rì, akvt akvt puqwá za we vsvng rì nø kvnka cvp svng màvm nìnø té shvla we íe. Bvttut v́m mvdaq we nø mø̀í, vdèò góng shiqshv̀nlv́m dang nvng vdu we svng yà ngò nø vyáshì we nø shvlá vtvng we íe. Shvngkà tashì nø nv̀nggùn èzíshaq we shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvng maq vsvng mèmeí shvni v́m mvsháò we kvnkashí angcvp svng vjú vl dø vm we í nìnø cì shvla we kvn yúng tiqpv̀n íe. Ka we tiqpv̀n ínìgø we ka we dvt nø v́m gvm we tiqpv̀n íe. Wervtnø kvnkashí angcvp nvng màdu we v́m mvdaq we vsvng rì taq kèní jv́n nø dvgá vsvng rì dvpvt nø shiqshv̀nlv́m dang svng gvzá vjú zi we v́m aqlv́m tiqpv̀n í we svng shá dvzv́r mvyǿng we íe. Shiqshv̀n mòngzø̀l we jejú laq vtō lúnnøng shvngbe gv̀n svng oqà. Shø̀n mvdø̀mshì Gvray pè jejú ang shóng nøt mvrè nø shvngbe mvdv̀mte mvrá vrí dvpvt wurgáng tø̀ng taqshì kv́mshì ang nø koqkv́m koqkv́m pè íe. Shì dø pè svng gø èzíe. Shitú pè svng jórá mì vl nø, ang shóng nøt mvrè nø shø̀n mvtø̄mshì ó, dvshat dvré hø̄mò, wurgáng tø̀m taq Yesu nø shvchv̀ng bv̀nlì angí dv́ng bá. Ang nø dvcì zí zø̀shì we koqkvm Yesu. Ang nø dvgùng vrūng vl we Yehowa. Rvtø̀ vrv̀m ang svng shvrì ré vtvng pè, angí gønshaq gø èzíe. Ang nø dvcì zí zø̀shì pè koqkvm Yesu. Ang nø dvgùng vrūng vl we Yehowa. Rvtø̀ vrv̀m ang svng shvrì ré vtvng pè, angí gønshaq gø èzíe. Angí gønshaq gø èzíe. Angí gønshaq gø èzíe. Alang rvtø̀ taq nø cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shv̀ngkàrì svng tāshìlv́m wàí. Katolik shvngø̀mré rìò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvlē we tø̄ taqkèní pàmvrà wvng nø tòìe. Eucharistic miracle vná yv̀ngà we kàgvp mok mvtú dv̀ng svng dvtit tvlēlv́m mìe. Yà mvbø̀n nø American bìtòngcù New York yv̀ng 19 yá mvcù taq bø̀n yv̀ngì. Tiqnì rvtø̄ taq shvrúngshú pè svng vsvng tiq pèí gò daqà, pàwá gò daqà wani, shvré tiq pè shìlv́m høq zà rvt íe. Shvrúngshú pè gø tv̄mbóng nø zà pè dvpvt kàgvp mok zv́ngò we juk bú yv́ng zv́ngò nø angò gùmrv̀ng taq zúnshì nø tiqdvshaqí di bøì. Wedø di dvgvp tvrà rv̀mø nv̀mbøng mvrù møt weí tvrà shvnvng yv́ng vl we chø̀m tiq lòngcè taq nv̀rshì yv̀ngì. Zà pè dvpvt lù daqà we kàgvp mok zv́ngò we juk bú svng vnswé taq zv́ngò nø yøp yv̀ngì. Mèpvng ni shvng mvgagá di bǿì we tvrà rv̀mø juk bú vná dá rà we svng dǿm bǿà kvt tiqdvshaqí vtá ngá mì. Shvrúngshú pè yøp bǿì we kuk yv́ng svmì gwìn dvciqò dø ga nø bv́ngkà gø puq mvlúnshì we svng shvrúngshú pè svng chø̀m angkvng mèí dvtá bǿà. Gvray kaq mvnuqshì we mvrìng vsvng rì rì ràá mì weí shvrúngshú pè svng røtnò we. Shvrúngshú pèí angmaq svng mìcà kàgvp núng we rvtø̀ taq Vkàng Yesu jø̀ngjøng vlíng vpò we svng shvngøt bǿà nø Gvray mòngkà gø kóàò nø shá bǿà kvt Gvray kaq vtòshì nø shvngømré wáshì yv̀ngì. Wemèpvng shvrúngshú pè nø zà vsvng kaq di bǿì we shiqshvn nø rūng dà we svng yv̀ng bǿà. Yalòng mvbø̀n nø Kàngpè Yesu kàgvp mokò ngùr dvgùng rvt í we svng dvtit tvlē we íe. Katolik shvngø̀mré rìò shá rà rì dvtit tvlē we tìø taq tashìnøng we nv̀mchv̀ng rì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywa tiq gø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng pàmvrá. Màdø̀ng tvrà shvngbe taq pvlacè í èshvla. Vzv̀nglap tvrà mvngà ngà tiq gø wa bø̀n mvtá. Nà jor nònggùn kung ngà èzø̀ngà. Yvk we bv̀n chvt rì dvhø̀ màtø Màtøl màyuq màlíng dø ngà nøt cv̀m nøngøng rvtø̀ nøt shvløm mànà bùmà shànshér pvlacè nà svng tvlengshø. Nvrvm nøt mvcø̀n svng pè ngà tiq gúng kvp í nà svng noqngø̀m mèní vrv̀m yà vrv̀m pvlacè í èshvla dø we rvgaq mvdv̀mø ngà tiq gǿ wa mègwvrá nø shànshér pvlacè ngv̀ng dv̀ng we kv́m dø dètèng ngà. Lv̀ngdø̀m angní hø èshvla. Ngà døngtvrà shvngbe taq pvlacè í èshvla. Vzv̀nglap tvrà mvngà ngà tiq gǿ wa bø̀n mvtà. Nà jòr nònggùn kung ngà èzø̀ng ngà. Yvk we bv̀n chvt rì dvhø̀ màtvl màyvp màlíng dø ngà nøt cv̀m nøngøng rvtø̀ nøt shvløm mànà bùmà shànshér pvlacè nà svng tvleng.